Yo me basé en el efecto de escribir, entonces quería que sonara así como si yo estuviera escribiendo con tiza. Entonces los materiales que yo decidí utilizar fueron mi laptop, la rayé y una lima de uñas para que se escuchara como si uno estuviera escribiendo en un pizarrón. Yo estaré haciendo lo que sería el sonido del fuego y del fuego. He encontrado un método sencillo a mi consideración, además de la investigación que realicé de los diferentes métodos para realizar este tipo de sonido, y he encontrado este material que es plástico, que al tocarlo se entiende lo que es como si fuera fuego, se escucha como el fuego. Voy a estar utilizando esto de aquí, que va a ser el micrófono, va a ser mi micrófono, y el plástico lo más cerca posible, no tanto cerca, pero sí vamos viendo por suave suave, y utilizando como base lo que es un video de el fuego para ir guiándome en qué momento le voy aumentando o disminuyendo. Hola profesor, hoy les vengo a presentar cómo hago sonido de lluvia. Estuve investigando mucho sobre cómo lo podría hacer y pues una de las formas más sencillas que logré encontrar, entre comillas, fue hacerlo con un bol de arroz. Tengo mi micrófono y mi celular para grabar. Y comenzamos. Y esto sería todo por mi parte. Gracias.